Ya'ami ira talifusö, falukha ita zui ba wangabakha'ö ba dödöda ösi huhuo ba migu ba zi tölu mbaŵa si öfa, ba andrö ba lala gera'era ba huhuo sebua ba zi samuza andre tabaso moroi ba zura Wilifi, faza 3 ngawua 4b irugi ngawua si 14, ba tuhonia ya'ia da'ö, usaohagö ba wogaoni soroi zorugo. Andrö börö da'ö u'owai ndra ama ina talifusö ma'afefu, ya'ahowu. Salom. Da tabaso daroma li Lowalangi, moroi ba zura Wilifi faza 3, ngawua si 4b irugi ngawua si 14, imane taroma li Lowalangi. Na so danö bö'ö sanguma'ö tödönia, faduhu dödönia ba nösi niha, ba mendrua manö ndra'odo. No laboto ndra'o, me no ŵalu wongi ndra'odo, iraono Gizera'eli ndra'odo, mado Beniami. Niha Heberai'o ndra'odo, ba niha Heberai'o ndra amagu, Farizai'o ndra'o, wolo'ö oroisa. Samorege folohi banua Yesu andrö, ba ba wa'atulö dödö andrö, soroi ba goroisa, ba lö sinegu khögu. Ba hadia haregu föna, ba no ube'e te'alagu, ba dödögu börö Keriso. Ba fefu hadia ia manö sa'ae, ba te'ala manö. Uŵa'ö tödögu, börö wa'aboto ba dödögu Keriso Yesu So'aya ya'o. Sebua moroi ba danö bö'ö fefu, da'ö mbörö wa no utayaigö fefu hadia ia, ba sasao ia, uŵa'ö tödögu ena'ö usöndra haregu Keriso. Ba ena'ö oroma, ba khönia sodo, ba lö khögu fa'atulö dödö khögu si otarai goroisa, ha fa'atulö dödö andrö soroi ba wamati khö Keriso, fa'atulö dödö soroi ba Lowalangi ba ba wamati andrö. Fa'aboto ba dödögu ia awö wa'abölö wemaosonia andrö, awö wefao ba wamakao andrö khönia, na fagölögölö ndra'o ba wa'amatenia. Ma atö ukhamö wemaoso zi mate andrö. Tenga fa no aro ia khögu, ba ma fa no mo'ahonoa ndra'odo. Ba ugohi, ma u'ila ura'u, börö wa no ira'udo göi Keriso Yesu. He ya'ami ira talifusö, lö'ö na uŵa'ö tödögu ya'odo andre, no ura'u ia. Sambalö sa, olifu ndra'o zi no numalö, ba ugohi zi so fönagu, fagohi ndra'o, usaŵa dandra andrö luo zi möna andrö, ba nikaoni Lowalangi niha, moroi si yaŵa ba khö Keriso Yesu. Ndrege da'ö daroma li Lowalangi. Ira ama ina ira talifusö fefu, si föföna da ta'osisi'ö gamakhaita ma latar belakang moroi ba mbörö huhuo andre. Sura Wilifi andre isura ia Faulo me so ia ba gurunga ambö töra me döfi 63 furi Keriso. Ba na tahaogö ta'osisi'ö nösinia ba so tölu tuho sebua. Si föföna, omuso dödö Waulo, ba i'andrö saohagölö ba mbanua Niha Keriso ba Wilifi, me latundreheni, latolo ia ba wangai halöŵö ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Omuso dödönia ba da'ö. Da'ö zi föföna. Ba si dua, abu göi dödö Waulo. Hadia börö? Börö me irongo wa so watitisa, so wa lö ha sara dödö ba gotalua ndra sondrönia'ö ba mbanua Niha Keriso ba Wilifi. So darua tokoh sebua, ba gotalua mbanua Keriso, ya'ia da'ö Eudia ba Sintikhe. Ya'ira andre ambö hasara dödö. Oi zara wanguma'ö, ya'o zi sökhi, ya'o zi pade, ba tanö bö'ö lö'ö. Andrö wa abu dödö Waulo ba wamaigi da'ö. Ba si tölu, falukha ia wa'aombö dödö ba wangi'ila salua ba gotalua mbanua Keriso, hana? Börö me no ifasui ira famahaö selungu, famahaö si lö atulö, ba lö mendrua manö ba zi tambai da'ö itugu abölö göi wolohi samati khö Yesu me luo da'ö. Andrö börö zi tölu ngawalö da'e ira ama ina talifusö, ba i'amenesi mbanua Niha Keriso Faulo, so tölu ngawalö duho sebua menemenenia. Hadia ia da'ö? Si föföna, wa ba khö Keriso Yesu, i'andrö mbanua Niha Keriso ba Wilifi, mi'omusoi'ö dödömi. Hadia börö? Börö me ha ya'ia zindruhu lala ba wanöndra fangorifi moroi ba wa'omasi Lowalangi. Andrö heŵa'ae falukha ngawalö hadia ia, ba lö mamalö iŵa'ö Faulo, mi'omusoi'ö dödömi. Da'ö zi föföna. Si dua, ihöndrögö wanguma'ö, wa ba khö Keriso Yesu ena'ö mi'osara'ö dödömi. Ya'ebua dödö zamösana nawönia. Tenga ha soguna khönia i'angeragö zamösana, ba mendrua manö, na tabaso ba faza 2, ngawua si 5 imane, "Ya si mane tödö Yesu Keriso dödömi. Tödö fangidengide'ö." Irege tobali niha, tobali sawuyu, ba moroi ba da'ö dania, maoso ia moroi ba ngai zi mate, ba ifuli mangawuli ia manahae ba zorugo. Mangokhögö tödö fangidengide'ö, ena'ö tola so wahasara dödö. Da'ö zi dua. Ba si tölu, ihöndrögö wo'amenesi banuania, banuania Keriso ba Wilifi Faulo, ena'ö mi'osambua'ö dödö ba wolohi luo wemöna andrö. Ena'ö sindruhundruhu mi'okhögö hadia ia buala Lowalangi fondrege zebua, ya'ia takula femöna, takula fa'auri, ba andrö börö da'ö ena'ö mu'osambua'ö dödö. Me no i'amualagö wa'ebua dödönia Lowalangi ba khö Zo'aya ita Yesu si no mate ba röfa, ba moroi ba da'ö dozi si lö faröi ba falukha dakula fa'auri. Da'ö gamakhaita moroi ba mbörö huhuo andre ira ama ina ira talifusö fefu. Si dua iada'e da ta'osisi'ö. Ba ayati si 4, na tahaogö tabaso ba mo'amakhaita da'e sindruhunia ba ayati 1 irugi ayati 3. Hadia nibasoda ba da'ö? Wa so zamaelungu. So zamaelungu, sosia'aigö fetaro ba buabua. Mofönu si'ai Waulo, irege samaelungu andre, na tabaso ba ayati 2, ba ifaomagö ira si mane asu. Ira ama ina ira talifusö fefu, ena'ö aboto ba dödöda, wa ba ndraono Gizera'eli asu andrö ba no tefarahu ia si ra'iö. Ba asu göi andrö, ba tefarahu ia si mane niha baero. Ba asu andrö, ba gamaudu da'e, tola göi tetötöi ia, sambö adölö lala wangerangera, kurang waras. Si mane da'ö ifaedaogö ndra samahaö samaelungu andre Faulo, na tabaso ba ayati 1 irugi ayati 3. Ba haniha da'e? Ya'ia ndra niha Yahudi, sanguma'ö wa ya'ira zindruhu soi Lowalangi, ya'ira zalaŵa bosi, ya'ira sanguma'ö ya'ira soi nituyu, ba andrö börö da'ö Ya'ira göi zi no molo'ö oroisa. Da'e zi so ba samasui banua Niha Keriso, irege me luo da'ö ya'ira samahaö ndra niha Yahudi andre ba so wangöhöndrögö, so penekanan ba zamati ena'ö labali'ö ira ua sakali lago'ö goigoi niha Yahudi. Andrö börö da'ö, börö me laŵa'ö ya'ira zabölö atulö ba ya'ira harus lago'ö khöra, andrö ba ayati 4 andre, ba inönö ba ayati 5, ihöndrögö wamaduhu'ö Faulo. Wa ya'ia göi na'i, Faulo samösa, ba no niha Yahudi. Ba tenga ha niha Yahudi manö. Töra ia moroi ba niha Yahudi bö'ö fefu. Andrö wa izaraini mege no, ya'odo andre ba no laboto. Me walu bongi ndra'odo. Faulo andre iŵa'ö ba iraono Gizera'eli ndra'o. Moroi ba mado Beniami. Ba ihöndrögö nasa wanguma'ö, ya'odo andre niha Heberai'o. Ba he göi na'i ira amagu, ira satuagu. Amania inania no niha Heberai'o. Suku atau bangsa Ibrani. Ba töra moroi ba da'ö. Ba gamodu wolo'ö oroisa, ba ifaduhu'ö Faulo, ya'odo andre göi Farizai'o. Da'ö ni'ilada na ta'osisi'ö ba ayati si 4 irugi ayati si 5. Ba töra moroi ba da'ö itohugö nasa Faulo. Ba wamotokhi ba dödö, wa tenga ha niha Yehuda manö ia, niha Yahudi si to'ölö, tenga ha Farizai'o. Na tabaso ba ayati 6, ba izaraini wangombakha wa ya'odo andre göi na'i no solo'ö, no solohi niha Keriso. Tenga ha niha Yahudi si to'ölö. Ya, no tarongo na tabaso ba halöŵö zinenge, wa ihalö zura, ena'ö möi ia igohi ba ifakiko zamati khö Yesu. Da'ö nifaduhu'ö Waulo. Ba hiza, ira ama ina ira talifusö fefu, hadia börö wa ihöndrögö wangombakha haniha ia Faulo? Edöna ba wangombakha, ya'ia ni'ilada tabaso ba ayati 7. Wa fefu zi tohude da'ö, na dali wa'aniha Yahudi, ba imane Faulo, no tobali te'ala da'ö. Hadia börö? Börö me folo'ö oroisa, ba tebai tobali dela ba wanöndra fangorifi, ba wanöndra fangefa. Hadia börö? Iŵa'ö Faulo ba zura Roma faza 3 ayati 10, wa samösa lö satulö ahori mamazökhi horö. Jadi ira ama ina talifusö fefu, na tahaogö tabaso da'ö, andrö ifaduhu'ö haniha ia Faulo, ba edöna ihöndrögö wa ya'o meföna si mane da'ö, ba iada'e, hadia ia zi to'ölöfö wa'aniha Yahudi da'ö, lö boto da'ö sa'ae no tobali fa'ate'ala. Ba andrö börö da'ö, modane-dane ba da'ö, ba ihöndrögö sa'ae ba wamaha'ö mbanua wilifi Faulo, na tabaso ba ayati 8 irugi 12, ba ifaosa dua. Oroisa, ba zi tambai da'ö, Turia Somuso Dödö ba khö Keriso Yesu ma nifotöi Injil Yesus Kristus. Ba ihöndrögö wanguma'ö Faulo, muröi sa'ae zi no numalö andrö. Sasao da'ö, tenga na iha muröi manö, no ifagölösi fefu ngawalö zi no numalö da'ö, fetaronia da'ö, töinia da'ö, si to'ölö ia da'ö, wa fagölö ira da'ö sasao. Andrö börö da'ö, i'olifuagö. I'olifuagö fefu ngawalö zasao da'ö, fefu ngawalö wetaro ba zi lalö da'ö, fefu ngawalö lala wamahaö wa oroisa wanöndra fangorifi, i'olifuagö da'ö ba ifagölösi si mane sasao. Hadia börö? Ihöndrögö wanguma'ö ba goroisa, samösa lö si tola falukha wa'atulö, fangorifi ba fa'ohahau dödö ba wolo'ö oroisa, me samösa lö si tola molo'ö da'ö. Lö fa'atulö ba lö fangorifi, moroi ba goroisa. Hezo so'i, andrö dania ihöndrögö. Wangombakha ba wamaha'ö wa Yesu Keriso samösa, ya'ia andrö no yaŵa moroi ba danö bö'ö fefu. Dialah Allah di atas segala Allah, Raja di atas segala Allah, di segala raja, ba ya'ia zi no mangöhöli, ba si no mangorifi fefu niha. Ya'ia ba wemaoso, ba wa'amate, ba wemaoso Zo'aya ita Yesu Keriso, moroi ba wa'ahakhö dödö Lowalangi, ba da'ö falukha wangorifi. Ba aefa da'ö, ihöndrögö wa ba Duria Somuso Dödö andrö tekaoni zamati, ena'ö böi faröi, ena'ö aro ira ba wamati, lö tebulö, tobali soroi yomo Lowalangi, me no Yesu Keriso samösa, zi no manuyu, si no mondra'u, ba si no mobali'ö tana khönia dozi samati khönia. Me no awai ihöndrögö ba ifaha'ö mbanua Niha Keriso ba da'ö Faulo, mege no ihalö wamahela hewisa ndra niha Yahudi ba hewisa ba khö Yesu Keriso, ba iŵa'ö sasao da'ö fefu, iada'e ena'ö aro, ba ena'ö ta'okhögö Duria Somuso Dödö andrö ba khö Yesu Keriso, ba itohugö ba ayati 13 irugi 14. Hadia da'ö? Ena'ö ugohi ba usöndra luo wemöna andrö ba wogaoni andrö moroi ba zorugo. Ya'ami ira ama ina ira talifusö fefu, na tahaogö ta'osisi'ö hadia ia sindruhunia nifotöi fagohisa ba da'e ba i'o ba böi lafaigi furi, ba sindruhunia tenga ba wahulösa fagohisa si to'ölö da'e, hadia i fahulösa ba wolohe kureta kudo. Ba ena'ö aboto ba dödöda, fahulösa me föna ba tefalua ia ba zi sambua lapanga no tefasui, sirkuit, lingkaran, ba na tahaogö ta'osisi'ö, eluahania ifasui da'ö ba ero'ero dania sambua lingkaran, ba isöndra mbua. Ba si manö zui, arakha fefu ba ira ama ina ira talifusö fefu, na ifaigi furi. Duma-duma ifaigi ha'uga zi no isöndra, ha'uga mbuania. Ha? Ba ma zui ifaigi nawönia. Ba föna no so gaerua lala, ba na ifaigi furi ba zi manö, ba tola tezau mbua ia baero. Ba hadia zalua na si manö? Fa'ate'ala. Na, andrö börö da'ö, ba metafora ma nidumaigö, ma amaedola nibe'e Waulo ba da'e, ya'ia da'ö fahulösa ba wolohe kureta kudo, ba so öfa ngawalö wamahaö nibe'enia. Hadia ia da'ö? Si föföna, ifaha'ö mbanua Niha Keriso ba Wilifi, ena'ö ba lala wamati so wangodödögö. Amaedola solohe kureta kudo, ba harus modödögö ba wolohe. Böi ha ba döi wolohe, böi ha mato-matonga dödöda, numalö föna ba matonga mangawuli furi, böi. So wangodödögö. Da'ö zi föföna. Si dua, si fagohi. Si fagohi ba wogamö luo wemöna andrö, eluahania, na ba bahasa Indonesia imane ia berjiwa pemenang. I'odödögö mege no, ba i'osindruhugö ena'ö si möna ia. Ena'ö si möna ia ba wahulösa andrö, irege falukha ia dakula femöna. Ya'ia wogaoni moroi ba zorugo yaŵa ba wanöndra fa'auri si lö aetu. Ba zura Wama'ele'ö faza 2, ayati 10, ba imane, haniha zi lö faröi. Ba da'ö zi falukha takula fa'auri. Da'ö zi dua. Ba si tölu, ba wahulösa da'ö, ba böi so wamaigi furi. Ifaigi furi mege no, si mane nifokha'ögu wa, tola ifaigi ha'uga zi no isöndra. Lahö. Andrö böi era'erai ha'uga zi no ösöndra, hadia zi no öfalua, lö'ö. Ba ma zui ifaigi lawania ba wahulösa. Böi. Osambua'ö manö dödöu, böi faigi furi börö tola tezaupa ndra'ugö na ötörö gaerua lala. Da'ö numero 3. Ba numero 4, ba gamaedola da'e, ma ba metafora da'e, ba ifarou dödö zamati khönia. Ena'ö lö faröi ndra'ugö irege ö'okhögö dakula femöna andrö, dakula fa'auri. Da'e geluaha ba ayati 13 irugi ayati si 14. Da'ö ia nösi na tahaogö ta'osisi'ö mbörö huhuo ba migu ba zi 3 mbaŵa si 4 2022. Iada'e hadia zi tobali angerönuada moroi ba mbörö huhuo andre? Si föföna, moguna aboto ba dödöda wa töi migu ba migu zi 3 mbaŵa si 4, ya'ia da'ö Yudika. Hadia geluaha Yudika? Ya'ia da'ö, faigi khögu zatulö, ya'ugö Lowalangi. Berilah keadilan kepadaku, ya Tuhanku. Nah, ira ama ina ira talifusö fefu, ba sinangea ta'anofuli ba da'ö ba angerönuada. Ba hezo musöndra zatulö andrö? Hezo musöndra keadilan andrö? Hadia tola tasöndra ia ba mbuabua? Hadia tola tasöndra ia ba goroisa? Tola tasöndra ia si mane iraono Gizera'eli iŵa'ö ba ya'aga andre no soi nituyu? Ifetaro? Lö'ö. Tobali angerönua ba mbörö andre wa, ba da'ö tasöndra wa zatulö, tasöndra wa'aduhu wa'atulö ba fangorifi, ha moroi ba wa'ebua dödö Lowalangi ba khö Yesu Keriso, si no möi ba gulidanö, si no mate salahida, ba si no maoso moroi ba ngai zi mate. Da'ö gangerönua si föföna. Si dua, moroi ba mbörö huhuo andre, ba tobali angerönuada göi mene-mene Waulo. Hadia mene-menenia moroi ba mbörö huhuo andre, ba ya'ia da'ö sara, ena'ö böi arörö ba zalio taya. Böi arörö. Böi arörö ba zomasi-masi dödö, ba ma zui ba gafore wa'a'ösi niha, si mane zalua ba ndraono ba niha Yahudi mege no. Böi. Si dua, ena'ö göi lö mamalö wa'omuso dödö börö wangorifi andrö si no i'a'asogö Yesu Keriso. Mene-mene göi da'e. He na falukha ngawalö hadia ia, ba he na ifamakao, hulö zi mane Waulo ba gurunga so ia, ba iŵa'ö ba mbanua Keriso, "Mi'omusoi'ö dödömi." Dane-dane wa'omuso dödö börö wangorifi ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Ba si tölu, mene-menenia, da'e zi tobali angerönuada ya'ia da'ö, ena'ö so wahasambua ba fahasara dödö moroi ba zamati. Si mane nitunögu mege no, wa so watitisa ba gotalua ndra sondrönia'ö, ba lö göna lö moadu bua-bua zoroi yomo Lowalangi da'ö andrö i'a'aro'ö ira ena'ö hasara dödömi, hasambua dödö, hasambua gera'era ba wogamö saŵatö andrö. Ba zi tambai da'ö, ba mamene göi Waulo, ena'ö dozi samati mangelama ba zamahaö selungu andrö. Me no ifasui niha ngawalö wamahaö selungu, so'olohesi ba ma samabali niha moroi khö Yesu. Da'ö gangerönua si dua. Ba angerönua si tölu, ya'ia da'ö saohagö luo wemöna andrö. Nah, fokuskanlah perhatianmu, kehidupanmu, segenap hidupmu kepada tujuan yang pasti, yaitu mahkota kemenangan, mahkota kehidupan. Ba hewisa lala ena'ö da'ö? Ba mamene. Mamene Waulo otahögö zi so föna. Fagohi, ya, fagohi kereta kuda mege no, ba wanöndra luo wemöna andrö. Osindruhugö. Si dua, böi faigi furi. He ba ngawalö zi no ösöndra, ba ngawalö zi no öfalua, ba si manö göi ba ngawalö de'ala, mendrua manö na so ngawalö nudu. Böi faigi furi. Ba si tölu, böi rörö wamaigi awö, ba ma si fao si fahulö ba wahulö sandrö. Da'ö zi tobali angerönua. Ba andrö börö da'ö iada'e tatu ya'ita ira enoni Lowalangi, ba he göi banua Niha Keriso, sedöna mama'anö huhuo ba migu ba zi tölu mbaŵa si öfa, ba zi lö'ö-lö'ö so tölu ngawalö zinangea tafatunö, ta'ombakha'ö ba huhuo ba migu ba zi tölu mbaŵa si öfa. Hadia da'ö? Moguna si'ai muhöndrögö wamaha'ö sola gratia. Ha moroi ba wa'ahakhö dödö Lowalangi ba khö Yesu Keriso, wa falukha zatulö ba fangorifi. Tenga moroi ba wetaro, tenga moroi ba goroisa, tenga me no latötöi samati, ba si mane iraono Gizera'eli latötöi no tobali soi Lowalangi, tenga. Me fangorifi andrö, fa'atulö andrö, awai tola falukha ita ha börö wa'ahakhö dödö. Sola gratia. Da'ö zi föföna. Si dua, böi mamalö wa'omuso dödö ba khö Yesu Keriso, he na oya wamakao, ba he na oya falukha wanandraigö. Hadia börö? Börö me no falukha ita wangorifi, ba no tobali ita soroi yomo Lowalangi. Andrö mi'omusoi'ö dödömi. Atulö, moguna tazaraini, wa oya manö göi dabi-tabi, oya wamakao, si falukha banua Niha Keriso ba lala wa'auri, ba hiza böi alö wa'owua-wua dödö börö me abölö ebua howuhowu Lowalangi ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso si no falukha ya'ita, ya'ia wangöhöli ba fangorifi. Si tölu, ya'ia da'ö moguna göi takaoni mbanua Niha Keriso, ena'ö aro ira ba wahasambua, aro göi ba wamati, aro ba wangolembai sangorifi andrö. Ba andrö börö da'ö, angelama ba ngawalö zamaelungu. Lö mendrua manö ba ginötö andre oya si'ai ngawalö zamaelungu, he samahö samaelungu, ba he göi ngawalö zalua ba zi no mamasui lala wa'auri zamati. Ba si afuria, ya'ia da'ö tekaoni ita, moguna tatutunö da'e ba mbanua Niha Keriso, ena'ö ta'otahögö mifönada ba wahulösa wanöndra takula femöna andrö ba khö Keriso Yesu. Setia sampai akhir dengan fokus pada tujuan. Da'e zi tobali anunöwa, tölu ma öfa ngawalö ya'andrö, zinangea tabotokhi ba dödö mbanua Niha Keriso na tahalö huhuo. Ba si afuria, si tobali nitanö ba dödö, ba ya'ia da'ö moroi ba zura Wilifi faza 3 ngawua 14b, ha iŵa'ö, "Fagohi ndra'o. Usaŵa dandra andrö, luo zi möna andrö, ba nikaoni Lowalangi niha moroi si yaŵa ba khö Keriso Yesu." Ndrege da'ö, wamotokhi ba dödö, si tobali lala gera'era, ba khö ndra awöma sohalöŵö ba ba mbanua Niha Keriso ma'afefu, ya tobali ia howuhowu khöda fefu. U'owai ami, ya'ahowu. Salom.